Danki pa keda huntu ku nos i awor nos notisianan. Siman pasá durante di e di dos dia di Kumbre di Konseho Insular di Boneiru, Sint Eustatius i Saba a diskutí durante posishon relashoná ku e revishon di Wolbes Finbes Griffier na Konseho Insular Boneiru, señor De Windt de Wolff ta menshoná ku e kumbre aki ta unu hopi importante mirando ku e ta bai determiná nos futuro plan finansiero i tambe gubernamental. Danki, señor presidente. Ya, manera señor presidente bisa caba, e lo ta un periodo basta intensivo riba nivel politico, pero tambe riba nivel di aparato, caminda mester prepara varios documento cu tin di ber cu e cambionan den e dos leynan basico cu ta determina e posicion gubernamental y financiero di Boneiru, cu ta Wolbes cu Finbes. Anto e e challenge eigenlijk ta e meta cu Conseho Insular di Boneiru a pone pa su mes ta pa traha huntu, cooperá mas estrecho cu posibel cu Saba y Statia. Dus esey ta exigí hopi den sentido di preparacion. Den Haag ta un aparato cu un cantidad hopi mas grandi, cu un capacidad hopi mas grandi cu nos como islanan mas chikitu. Dus e cooperacion ta hopi importante y e proximo simannan, lunanan ta bay determina e futuro gubernamental di Boneiru, pero tambe e futuro finansiero, finansia, ya, finansiero di Boneiru. Dus e ta un momento historico y Conseho Insular, danki Dios, a bisa esaki ta un esfuerso cu nos mester acerca conhuntamente, estrechamente cooperacion di e tres isla. Señora Coffey ta splika ku e topikonan no ta nada fásil pa echo ku kada isla tin nan mesun idea i pensamentu, pero na final mester respetá e deseo i desishon final di nos islanan ruman. E topiko no ta fásil, ni niun di dos topikonan ku nos ta tin pa atendé no ta fásil i kon ku bai bin ku bo mira riba mira abou kada isla ta úniko riba su mes i tin su propio pensamentu i ideanan. No ta tur ora nos ta riba e mesun liña, pero semper nos a buska durante di tres dianan ku a pasa aki pa yega un konsenso ku ta mas mihó posibel i kaminda ku di bèrdat tin kaminda ku no por yega un konsenso nos a pone riba papel einanan ku tal i tal isla su pensamentu ta tal i e otro isla òf otro islanan su pensamentu ta tal i tal. Bisando esaki mi ke mi ke ilustrá einanan e parti pa ku pa nos ta hopi importante pa nos kada un, dus kada isla por respetá tambe e e idea i deseo di nos islanan ruman. Kiko e deseonan ta hopi bia ta dependé di kiko nan kada isla ta pasando, ta eksperensiando i loke ta nesesario pa por remediá e situashon ku kada isla ta pasando den. Nos por bisa ku un de puntonan ku tabata hopi hopi laga mi yam'é al kaso den e kaso aki ta loke señor Griffier a kaba menshoná tambe e parti di falta di finansiamentu pa nos por hasi tur tarea ku nos tin. Pues e parti di finansa strukturá pa nos tareanan strukturá ta un punto ku a risibí hopi atenshon i ku nos lo bai to the max p'e pa wak kon nos por remediá e pida aki pa tur e tres islanan. No lubidá ku nos ta hasiendo un trabou na nivel di gemeente kaminda ku nos ta hopi mas ku un munisipio. Nos tin den kada un di nos islanan nos tin un parti di provinsia konsiderando ku nos tin nos mes ta atendé parti di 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 avion di di harbor di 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 anyway you name it tur infrastruktura lokenan ku na Hulanda na madre tierra ta repartí komo tarea den munisipio i provinsia serka nos ta. Un solo órgano ta atendiendo kuné. Pues mirando esei nos tareanan ta hopi mas grandi, hopi mas tantu i pa nos por hasi nos tarea manera debe de ser nos mester di e finansas adekuá ku ta yega ku nos por kumpli ku e tarea manera mester ta. Tin hopi mas punto ku a bini dilanti pero mi ta kere n'e momentunan aki ainda ta hopi tempran pa nos por kompartí tur e puntonan aki. Nos tur aki sintá, koleganan tur, nos tur tin ku bai bèk nos achterban pa nos por deliberá i no ta nos so, e otro islanan ruman tambe i ora ku e werkgroep Bini serka otro pa traha e documento caminda cu nos lo bay tin e uitwerking detaya di lokenan cu a wordo papia e siman aki. Mi ta kere pa aki dos siman, tres siman, einanan nos lo por elabora hopi mas detaya den lokenan cu nos tin e ora riba papel poni y acorda pa tur tres isla. Den kombersashon ku direktor di TCB, señor Miles Mercera, a gradisí e tim di TCB ku ta dediká ku tin e ánimo tambe pa traha. Sigur sigur mi ta kere nos ta hopi agradesido ku nos tin un tim dediká i ku tambe ku tin e ánimo pa traha. Tin hopi trabou, hopi kosnan tambe ku nos lo ke sigui kristalisá. Pa aña 2024, un di e áreanan ku nos a indiká ku nos ke bai enfoká riba dje komo TCB ta nos produkto turístiko, e infrastruktura di turismo na Boneiru, e servisio ku nos ta duna, etcetera. Pa ku esaki Ofisina di Turismo no ta, esei ta kai den nos tareanan original, loke e ofisina ta tin. Entonces ta p'esei nos ta trahando duru riba e kambionan ku mester Wardando tambe aprobacion di gobierno pa nos por pasa over riba un DMMO structuur cu ta nifica Destination Marketing and Management Organization cu ta nifica cu nos rol ta bira mucho mas cu solamente e parti di mercadeo of e parti di airlift, caminda cu di berdad nos bay fungi tambe den un rol di maneho di nos producto Boneriano. Anto esey ta un cos cu pa 2024 ta para como un prioridad importante. Dicon? Pasobra nos ta mira Ku einan nos tin bai invertí awor aki no solamente papia riba bini ku mas bishitante òf inspirá mas hende pa bini, pero netamente si nos produkto ta bon, vanzelf einan ta bini tambe Boneiru. Weekend tras di lomba tabata tin elekshon Reina Prins i Pancho ku a tuma lugar na Jong Bonaire. Tabata un anochi ku hopi kreatividat den gran forma di parti di tur partisipante. Nos a kòmbersá ku algun di e partisipantenan tambe ku a splika kon e anochi a bai. Bon, awenochi nos tabata tin e elekshon di Reina Prins ku Pancho, hubenil i grandi. Nos tabata tin partisipantenan ku a presentá tremendamente riba esenario, mirando e tiki tempu tambe ku nan tabatin pa presentá. Nos tin Prins ku Pancho Hubenil ken ta Kishan Celestijn, Pancho Rabia a keda korona komo Pancho Hubenil 2024 i Kaylen Winklar Prins Legria kual a keda korona komo Prins Hubenil 2024 i nos tin Prins ku Pancho Grandi tambe kual ta Arnold Wilsu i Janiro Dorothea. Nos tin tambe premionan ku a wòrdu entregá komo mihó trahe karnavalesko, mihó speech i Reina Ambiente ku a wòrdu entregá na e partisipante Reina Tiner kual su nòmber ta Chantelie Martinez i nos promé finalista Reina Tiner ta Shudeska Wout i e ganadó Reina Tiner ta Chantelie Martinez i alaves nos tin promé finalista Reina Grandi Carolina Winklar i Reina Grandi kual ta Shairolin Valerio. Kon a baña ke anochi a bai riba su mes? E anochi tabata yená ku baile, speech, e tabata un evento tremendo. Tin di e partisipantenan ya debí di e tempu nan no por a prepará asina bon, pero tin di nan ku a trese un tremendo presentashon dilanti, bailenan fenomenal. E tabata un tremendo evento pa ku awenochi. Nan a yama John Rick Anthony dilanti, señora Mayra Frans a hasi esei. E grupo di empresario boneriano a otorg'é un premio pa básicamente pa su stimulancia, motivacion, preparacion nan ku ta hasi ku hóbennan boneriano. Nan a entregá un premio di 1650 dòler cash básicamente, kual mi ta kere Chogo Anthony mester keda hopi kontento ku esaki tabata inesperablemente, pero algu. Tambe great ku nan a trese dilanti den e evento aki di Reina Prins ku Pancho pa kuater nochi. Bo bo palabra di motivashon tambe pa komunidat boneriano pa sigui apoyá i motivá nos hóbennan pa partisipá den karnaval. Bon, Reina Prins ku Pancho ta un promé stap ku bo bisa e hóbennan ta tuma for di chikitu. Bo tin Reina Infantil, bo tin Prins ku Pancho Hubenil, Tiener, Grandi, etcetera. E ta algu di parti, e ta un parti di kultura di Boneiru, e ta algu ku nan ta trese dilanti, nan ta siña hopi den e tipo di eventonan aki manera kon pa papia riba esenario, speech, baile, drama, tur eseinan ta kombiná den e tipo di eventonan aki di Reina Prins ku Pancho. Mayornan, empresarionan sigui stimulá nos hóbennan pa nan por sigui desaroyá nan mes tambe riba e áreanan di drama, public speaking, presentashon ku tur eseinan. E ta algu great i e lo ta great tambe pa sigui mira kresementu den tur e hóbennan aki. Esun ku a bai hubenil, despues aki un par di aña ku ta bai grandi, etcetera, i sigui krese. Fundashon Miss Bonaire Tabata tin nan promé elekshon pa 2024, ku a tuma lugar na Marriott Hotel, unda e sinku partisipantenan di Miss Boneiru a eksperensiá pa promé bia riba tarima dilanti di públiko. Presidente di Fundashon Miss Boneiru, Roderick Beaumont, ta splika tokante e elekshon. Djasabra ultimo nos tabata tin un elekshon na sala di Marriott kaminda sinku partisipantenan pa ku Miss Boneiru a haña nan promé eksperensia basikamente riba esenario. A yena nan na Marriott kaminda ku nan a presentá den trahenan di Modern Boutique, trahe di baño i nan tabata tin un trahe kreativo kultural tambe kaminda nan a trese un speech dilanti. Al final a wòrdu tur basikamente a haña un título e anochi un premio. Nos tin ku Mireska Winkler a sali mihó krahe kreativo kultural. Samantha Chacon a keda komo e Miss Fashionista, Miss Runway ta Angie Daza di Miss Nikiboko ta representando e bario di Nikiboko, Zahira Avila a wòrdu korona, korona no, a haña e título di Best in Swimwear i partisipante di Rincon Maria Luisa Troncon a sali Miss Cultura. Es tabata un show tremendo, tambe tabata tin Luis Moca den presentacion, tabatin grupo di bailenan y e tabata un evento great caminda cu nan a haya nan prome experiencia basicamente despues di tanto tempo di preparacion den areanan di public speaking, modelahe, drama, conocemento en general, cultura, tur eseinan a culmina e anochi ey den e pre-show beauty extravaganza na Marriott. E show final mes ta dia nuebe di maart proximo den sala di Marriott tambe, eynan nan lo bay. Presentá tambe i e anochi ei lo saka e Miss Boneiru su prome finalista i segunda finalista Miss Boneiru i algun titulonan mas. Por lo pronto ta riba training nan lo ta i nan lo tin otro aktividat ku nan lo duna presentashon? Nan ta riba training nan, nan tin ensayonan, training nan, tambe nan tin aktividatnan soshal ta asistí, nan tin vários otro aktividatnan tambe involukrá ku kultura i konosementu di Boneiru. Dus e dos lunanan. Aki ku nos tin nan ta full den preparashon pa ku e final show di Miss Boneiru kual ta dia nuebe di mart. E mundu di beyesa en generalmente ta deseando wereldwijd, worldwide, basikamente bo ta mira varios kambio, varios kosnan ku ta kambia tiki tiki den e mundu di beyesa. E no tin un standaard manera antes nobenta, sesenta, un meter ochenta mas, tur kos ta kambiando poko poko. Aki na Boneiru tambe nos ta hinkando algun kambionan ku. Ku ta andando den mundu tambe kinan na Boneiru. Dus e ta algu ku nos mester sigui kambia pa por sigui desaroyá tambe i sigui krese den e área tambe. Korekto, tur hóbennan, tur persona básikamente nos mester kuida nos mes, nos mester bai responsabel om eventonan komo manera eventonan di Miss Boneiru, Miss Teen, Reini Karnaval, tur eseinan ta un plataforma pa hóbennan tambe siña Cuida nan mes y desaroya nan mes tambe riba varios areanan. E no ta solamente beyesa of solamente zwempak cu zapato halto, pero e ta algo cu bo ta siña hopi. Y e tipo di eventonan aki ta eventonan cu ta yuda e hobennan pa den futuro tambe nan tin e base ey cu nan por bisa, epa, e ta algo cu mi a siña un temporada den un fase di mi bida y cu nan por sigui carga pa resto di nan bida cune. Televidente, nos ta bay pa un break. Ora cu nos ta bek, mas noticia.